Laso kagos paklangpo, laso kagos kejoi pamandet. Ephong kagos paklangpo, kagos kejoi pamandet. Kepaklang abangke labang tongsekot pen alanglitum prapjin pen election aphrang aphrang abangke nelitum la ui kimi atum do-an mate ladak Pherangpi arat do-an abangke kar-i abangke election aphrangsi eviction vek nangpo. Ningduklo, itum along kachotoidun arleng kethe atum do-an tame labangke nanglangplot Karbi Anglong arat aphan nanglangplotsi lake nangpatheraklo lake. Non amat jongsi komane party atum jongsi dak amat, Kheroni along amat tame meeting do pote force bang pharo ili bang suri jan nanglitum along thengsa dak don ko ver aphan election aphan nanglitum force along athe ko nanglitum lake rat aphan pamanghu. Tame chinilo pini tarik 7 arni ke Karbi Anglong mate West Karbi Anglong, Phelangpi mate Kheroni Girl High School along eviction popo. Karbi Anglong atok ano arat tame chinisi onglo. Si laso adim along nelitum ning angsamse chepaklang alam abangke ningduk chepaklang abangke lalo. Pini tumi hetjong pen sitame birta longlo je labangso eviction, laso bangso girls school along tame eviction popo atum an tame kadokave department tin aphan sitame notice palelo, alangtum an nini nithom aphrang pen sitame notice palelo. Nangcherap chitu nangji pu alam abangke. Lapen a department tin alanglitum chesiklap ansi dolo. Lasi manghumeme alam abangke lalo. Open hetjong tame Karbi Anglong Autonomous Council along secretariat lapen joint secretary lapen alanglitum pen press meet pen kehang nelitum ta theklonglo. Si nelitum abangke alangtum si question karjuthui mate alangtum si nelitum lamthe karjuthui pu. Ilitum labangso eviction aphan, labangso alongle phelang aphan ilitum eviction ji pu adet atarik hot det aphi sitame pi apotsi pini eviction sedet ma? Alanglitum aphan nombor isi lo, lapen nombor hini abangke labangso talks, labangso eviction ji pu alam ke lake ilitum man kethe ilitum Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pensi kedamtang niphai 15 February achiklo si hadak Guwahati along la talks dolo. Si haladak pensi alangli lamthe paklardaklo je tarik 6 abangke joike mesen me-et pen girls school alongle abangke eviction vekpo pu tarik 6 pusi hadak pen kepaklanglo. Lapen laso ahut dothulang, PGR VGR issue ta dolo, laso sitame tarik 6 apharman abangke girls school si eviction po pu alangli lamthe nangpaklang chechakdunlo. Lake election pen related ta ave, lapen election pen thang acheraplok ta ave, apotsi labangke eviction vekpo. Lasi haladak halaso along principal secretary, CEM, lapen MP, lapen alanglitum circle office along ARO, Mon SK, kadokave mondol atum anta kedosi ong halaso kadokave hin hina pen chingvaisar pensi haladak lamthe paklanglo. Si pini an ni 15 kalilo halaso ahut, halaso ahut abang pen hisaplo pulote 15 pen hisaplo pulote ni 15 paranglo pini an ke. To choklo sitame laso aphrang abangke notice kapaklang Karbi Anglong Autonomous Council pen notice apaklang dolo, niphai 4 lapen achiklo abangke February achiklo 2026 tame tame Karbi Anglong Autonomous Council pen notice pilo labangso a girls school aphan. Alangtum aphan kapachiterekji aphan. Sita aphi talks dokokpo ajoine si ako alanglitum aphan adet abang pabatchetlo. Pabatchet puvoiphit sitame pini an abangke latum aphan hisaplo putangte ni chiklo jonsi lengthurokpo bo, chiklo jok abat thupo. Si department atum mo pen hetjong neli ke lasi mo pen press meet along nelitum ta theklonglo, haladak theklong abang manghumeme alam abangke. Chiklo jon aphrang pen kachisi kachedang ahormu si mo pen hetjong apaklang abangke nelitum along departmentally asontin agriculture pen danglok, PWD, forest department, education, PHE, kadokave atum pen dokok cherap chetu choklim lapen law and order choklim pensi halabangso eviction abang klemji pulo. Tangte chiklo jon aphrang pilo mek jangklip ma? Karbi Anglong Autonomous Council a Team Karbi Anglong atum abangke mate council achari atum ke. Si halabang ta nelitum arjuthu nangkokpo. Si non lake rat aphan kapamanghuji aphan mane rat aphan kapaluji abidi si non keklem. Lake chinidak alam je kedamtang Sarthe Phangcho ho alongle sitame high case haidet pen aphi sitame aningkan, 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 aningkan ansi aphi ansi sai jokje si rat thurpak ajoine si eviction. Ason athak si labangso eviction ji, girls school eviction ji aphan tame mudamtang monit banghini thom thi-etlo. Non ako laso ka-eviction ji aphan ako monit thi nanglang ma? Labangso alongle ke government alongle pu chinidak pen pangthek pame, jong pame, documents pati kadok choklim lapen aron atang chap pame lapen tumi het jong tame, circle office pen ba alanglitum pen sitame lam, tumi het jong order paklanglo. Alanglitum abangke kadokave chesik chedang thailo, eviction po pu. Lapen alanglitum birta long, nelitum birta voi pen birta long, alanglitum pen ke kachesik chedang ke choklimlo. Lapen law and order choklimlo pu. Sita apjo baji sirkep ne, baji throksi ne, baji nerkep ne apor pen ke time larphlotlo je. Komane Team Karbi Anglong a CEM Tuliram Ronghang tong kelarlo ne, komane council along a secretary atum tong kelarlo ne, hala abangke menmen change plotlo. Chesik chedang thailo, nelitum department tin ta nelitum ta birta. PHE punoi, kaprek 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 department punoi, PWD punoi, forest department punoi, nelitum arju thailo, chesik chedang. So, thaksi toy het jong tame video along tam theklong, Facebook along tame. Komane ke lang ke-endam auto pen, Tata Mobile pen, penap aphan pu. Komane ke ane tuni adim chesik chedang. Even JCB kadokave na chesik thailo tu. Chesik thai pen aphi si labangso a-order kepaklanglo apot, kepaklanglo. Ke laso order kepaklang, council atum kepaklang, amethang atum pi pulo, aphong aphong value abang chepavedetlo ho. Alanglitum si arjuntung. Pini ason son ke komatsi ladak force dorde to ho, ko pini alam pathe henten lahai abangke, lake lam pachobai, lake alanglitum election apaparji aphan abidi, lake rat atum manghu nangne, rat atum lake ka ako by chance mo labangso ka Phelangpi arat chotchelo Karbi Anglong ang atok ano arat do-an atum abangke jongsi labangso eviction se pulote nelitum le adai alilo, mo pini suluk sudak pusitame alanglitum Karbi Anglong Autonomous Council atum si adai chiani lake athe ladak ke kedamtang sitame alanglitum theklonglo. Ame karchen karchen ladak monit kithi nang, mane ke pine ari akeng kepho nang, ari akeng achinglok nang atum dolo. Si lason lason incident pavangve aphan ke alanglitum si check and balance mate alanglitum si rat kemang kapachuni abanglo. Lapen ilitum a-representative lo, alanglitum si Karbi Anglong Autonomous Council kachari je labangso a-Sixth Schedule along ke alanglitum si kachari chalon nangji mate mesen me-et pen kapachuni atumlo. Tangte non ason kagos paklangpo, laso kagos kejoi pamandet, ephong kagos paklangpo, kagos kejoi pamandet. Si nelitum abangke non labangso ning kangsamse chepaklang abangke labang tongsekot pen alanglitum prapjin pen election aphrang aphrang abangke nelitum la ove kimi atum do-an mate ladak Phelangpi arat do-an abangke kar-i abangke election aphrangsi eviction vek nangpo. Lapen mo pen het jong tame media along lamthe paklanglo, so along tame council secretary along tame labang nelitum puek thedetlo, nelitum department li, departmental li chon nelitum chesik chedang choklimlo pen aphi si eviction ji pusi papu. Si lapu pulo tangte lake departmental li jongsi choklap nangji pulo tangte alanglitum ke mo election jutdet kalilo, aningkan ningkan pardet alangtum ke lapu lamthe kedoilokpo. Si non la prapjin pen labangso alo girls school asapso alongle apot abangke alanglitum prapjin pen eviction nangpo pusi nelitum abangke dak Phelangpi arat mate Phelangpi ove kimi atum pen abangke chiningrilo. Code of conduct aphrang. Code of conduct aphrang. Si lason athak tame, open jong tame pu alangli media person arjulo pulo si laso alam abangke lalo. Jongsi aholo tema, ilitum kachesik kachedang thangnat ave non amat ke, ilitum chesong puta thangnat chesik chedang ave. Sita nelitum achematha abangke lalo, nelitum ke rat atum aphan abangsi kamathathu. Mo rat atum abang, latum ke aning ipung sentiment anuttin tame aning ipung si dokok apotsi alanglitum abang mo chesongdut pulo tangte nelitum ke lake adai ave. Athe penap het jong penap sitame, ha HDP tame Karbi Amei do. Lason athak si penap penap dia kudak ta Karbi Amei nangdothukok pulo tangte laso luk sodak dokok pulote alanglitum si adai che-en nangji pusi nelitum abangke laso media through pen nelitum abangke klardak pen lamthe paklangdun. Itum la, itum kachopha pon la pherangke, itum kachopha pen vanglo, apor pen nangpale bas ilitum aphanta suri suri choro-iklo, ilitum akesung, mate ilitum akemang abang alangtum ta ansose si Karbi Anglong angkangpi abang pachethangpo pusi ning theponlo. Lasi kechengsi alam abang ilitum abangke dak kachetong nangkok, athe abangke ilitum abang ning kangsamse chepaklang-iklo. Athe council pen ladak la aron re pen kedo atum la Kheroni la Girls High School alongle along aron re pen kedo atum dak pen tharlepo pu la kechengsi alanglitum council ahin pen isi notice piponlo. Alangtum notice kipi lake 6/02/2026. Laso, halaso ahut pulo la ni krepho aphi lo pulo tangte nelitum ladak pen ke lahai atum aphan abang dak pen tharlevekpo pusi Karbi Anglong arat aphan mate pachethanglo mate pachinilo. Bonsitame ilitum langponlo, thekponlo, non achiklo, chiklo ejon jonni soselo non anta laso angdeng abang pini arni anta council ahin pen thangta keklem pon angring abang thekpon longledetlo. Lapen laso aphi pen Dongka Revenue Circle ahin pen abang order pithulo, labang ke 4/03/2026. Laso order abang ta piponthulo, dak abang ke tharlevekpo pu isi alo abang pilo, Karbi Anglong arat ta theklonglo anuttin ta. Bonsitame laso aphi non la 6 arni alang tharlevekpo pu ta pulo. La 6 arni tharlepo pu aphi tame non 6 pen non abang ako nangpabathulo 7 pulelo. 7 abang ke tharlepo pulo, pini ta tharleledetlo. Si non abang ke latum keponthu abang ke non niphai kep pusi pu. Bonsitame a-date abang non ta fix phelang. Lasi laso ahormu labang ke Karbi Anglong ahin pensi notice mate isi order abang ke kipitang pute la kopilo la pini mane tong jongjong lapu tok bongbong tong kaselam order penaklo ma laho. Team Karbi Anglong ahin pensi laso alo abang nangpaleveklo, kopilo non pini arni anta latum ardi chen thekthedet ke. Bang aso ke nangkangnek-dun cholo non ladak ta. Tharlepo pu pen non ko-an Karbi Anglong arat atok ano kedo atum ta ning isi ning karong pu nangkokpo, mane pini arni abang ke dak ke tharlevekpo pusi council ahin pen abang ta alo abang ta pangdakpondetlo ba rat ta anuttin ta theklonglo. Bonsitame non abang kopilo kaningjethu abang ke Karbi Anglong along non ladak PM kevangji amatsi security aphan abang nelitum aphan abang ke kenang dokokji pu apotsi nelitum abang postpone nangkoklo si kipu. Lasi la non la Girls School alongle along la don ingkoi akeche kebe aso atum aphan la don ingkoi vet aphan ta jongsi la-an arji padinglang, arni pen arni, arni pen arni hokpon ano anta pachun thekthelang pute mo hala PGR VGR along aro la kedo thip la angkur atum aphan abang ke mo hala katharli abang kopilo klempo ke laso abang Team Karbi Anglong abang ke. Halaso ke pilo kethakpo ke. Mate chilut chok ma, thekthelo ma mate. Thekthelo pute thekthelo pu chethan dakko, keklem thek atum dolang, alang alongsi non ke kali kalang puta alam abang ta lerok pusitame alang non Karbi Anglong along pen ke alang helo arpu ke kethenei lo mate ahimar pulo, kali kalang alam ta alangliphan le jongsi jongje pute bang kaprek aphan mane aso aphan ke jong chokji he, chokche mati. Lasi ladak abang ke itum along la akehai CM Tuliram Ronghang akehai ta labang ke alang ta ardi pu abang ke asap ta chipi thekthedetlo. Avelo pu amatsi avedetlo, alang notice council pensi kipivek alo aphi tame alang laso order ateng pen klemkle. A-department tin atum aphan ta alo pale laplaplo. Laso arni abang ke nangtum nahokle dodam sitame la eviction along abang ke nangtum nangcherapdun nangji, nangchetudun nangji pusi office tin along ta alo abang paledetlo. Latum aphan chijinso tame me, chetherak tame me. Bangso nangkangnekdun choilok, latum ke adap prang pen latum abang ke, adap PHE department atum abang ke ha Hamren lang kangthumdam picketing la non la eviction along aphan la angton dak keklem kedam atum aphan lang jun ingtungdunji pusi lang ingthupidam latum chisi ko-an chepaduk ajo phirlo. Lapen dak forest atum non ta dolo, latum ta adap pen latum kedam kevang. Bonsitame latum menmen kopi tong kachingvai, kaphere tong kaphere lone, mate keklem tong thekthe lone, mate ari tong kachirung lone. Laso pini arni anta laso eviction abang non bak klemkledetlo. Si dak abang ke nelitum abang ke ning oi memelo, ning dukpilo. Nelitum dak song pu ta ave, dhorom pu ta ave, thang ta ave, nelitum dak Karbi Anglong arat, nelitum dak Phelangpi along kedo arat atumsi nelitum abang ke doso jolo. Therak thum memelo, bangso abang non abang nanglangplotlo, nangsaktharlo. Nangtum along Team Karbi Anglong la CM Doctor Tuliram Ronghang ke thang nangklem thekthe le. Nangtum le kopilo nangklempo, pilo nangklem thekpo pusi nelitum aphan non abang nanglangplotlo. Lasi dak abang ke nelitum ta ning oilo, ning duklo. Nelitum along kachetoidun arleng kethe atum do-an tame labang ke nanglangplot, Karbi Anglong arat aphan nanglangplotsi lake nangpatheraklo lake. Non jongsi la code of conduct aphrang jongsi ladak la Girls School alongle along jongsi tharlele pulo tangte election dovoi chinilo, election jodi chino jongsi non iphongsi dak jongsi Team Karbi Anglong Council pen jongsi dak laso Girls School alongle alongsi tharlele pulote nelitum rat aso nelitum damsi ahem nelitum tharlepo, nelitum si free dampo. Jongsi dak inut bak jongsi komane ari kengkai no lapen apran kedam dokok pulo tangte lake Karbi Anglong, Team Karbi Anglong si lake adai che-envek nangji, ako lake nepvek nangpo lake. Lahelo. Lasi Kachiningri puta pu ingtungthelo, dak ke Team Karbi Anglong puta ne kachiningri puta lelo, dak ke netum a-demand lo lake. Lake netum a-demand lo lake, netum rat ahin pen netum demand lo, dak non prapjin pen ladak code of conduct aphrang phrang abang ladak laso alongle abang dak abang tharle vek nangpo. Ko tharle vek nangpo ladak abang ke la chol. Dak Kheroni ba Phelangpi nelitum bangso pin arding hur pe kasisik pen jongsi council atum order ateng pen kam cheklemkle pulote neli kipuji abang ke non kevangji ta nanglitum la adet pi chopchop lapen kedamtang charali along kachesong ta hala ta election aphrang padam si nangpu tong pupo ma, mate non ta election padam si nangpu tong pu ma. Lasi nelitum rat atum abang ke ove mi atum abang ke neli kipuji abang kadokave ta nelitum ke nanglitum jongsi chesong haihe pulote nelitum aphan permission nangpinoi. Nelitum laso la don ingkoi vet arat aphan kachesong nangji ba eviction nangji pulo nelitum rat do. Nelitum thurji. Jongsi nelitum thurdet pen aphi, ove atum thurdet pen aphi pulote nanglitum council atum nelitum pholok pusa nanglitum la daito lo, nelitum chipithi lo ta nanglitum adai lo. Lasi nanglitum a-order ateng pulote laso order ke nelitum public rat atum le ke order pi kali mati ho. Council ahin pensi order pi pulote kopi pulo laso a-value chipipedet laso akagos ho. Pulote nanglitum inut CM, EM ba council along Team Karbi Anglong pu kachipu pi ale lo. Nelitum aphan batai batai rat aphan nangchongthui nang pulote nelitum aphan nang cholon thekthe, ja thekthe, nanglitum action thekthelo. Akhemita ave pulote nelitum public aphan nangsonoi thanoi, nelitum klempo. Bangso eviction la don ingkoi vet apharman ke. Jongsi nanglitum pulo, kopine department atum chokche lapu. Forest officer sor abang patumi pen ta chingsom hup le hu. Latum eviction along kedunji aphan. Komane electricity atum ta cheterek nangji pu abang cheterek bomlo. Ha PWO office atum latum ta abang cheterek bomlo. Kopi pulote nanglitum la council atum lo kopi la lo kejoi ton chitin ma mate nanglitum kolom kejoi ton chitin ma ho. Mane Team Karbi Anglong atum kacheplang hai kopi ajoine lo la ho. Laso akagos ho. Lasi neli media, through media along pen neli kapangdak abang ke lahelo. Kachiningri dun abang ke lason lo he. Kopi pulo la ho. Laso akagos he public atum tong bonai ma. Mate nanglitum komane EM tong bonai vongvong ma. Mate CM tong bonai vongvong ma la ho. Public, nanglitum public aphan asap ta langplot he. Kopi aron lo lake. Lasi neli puji abang ke nelitum ke apor abang ke nelitum ke chonghong bomlo. 6 tarik pu ta kroilo. Pini tarik 7 pu ta nelitum kroilo. Kopi pulote pini eviction si dak ke. Pulote nelitum abang ke penap pen, penapdik pen rat ajongsi kachesong pulote nanglitum helo ok dai. Adai to ke nanglitum jipo nangpo. Neli puji ahin abang ke. Neliphan ta nang amuka si kejong, amuka ja pu ta lelo dak ke party ta ave, song ta ave, dhorom ta ave. Mo ke komane mane pu laso ahormu abang jongri. Athe party pente, khei pente, party pente khei si kethe. Neli ta khei ajoine si neli ta karjap dun nang, lam ningje dun nang, non abang ke nanglitum abang pupo. Seta nanglitum non amar force ave pusitame, non amar jongsi komane party atum jongsi dak amat Kheroni along amat tame meeting do pote force bang pharo li bang suri ta nanglitum long thek seta dak don ingkoi vet aphan eviction aphan nanglitum force long the pu ke nanglitum ke lake rat aphan pamanghu lake. Kopi pulo batai batai nangpamanghu vet nangji ke rat aphan aning papung nangne. Kadokave rat aphan aning papungri. Lasi rat aning punglo pulote mo jat tahai lo. A-ok apran laso a PGR VGR ajoine apran damjui ta dolo, non dambom lang, lang ko dambom nanglang pulote lake nanglitum akam lo lake. Mo nanglitum si ok dai lo. Neli puji abang batai batai nelitum rat aphan nangchongthuiri noi, rat aphan abang akai keda nelitum aphan aning sentiment abang nangpiri noi, nelitum ke non ke aphrang hala chukedamtang ason jongsi thur, ame kar abang kar thuplum pulote lake nanglitum si ok dai. Neli ahin pen abang ke. Lasi nelitum ke Karbi te Karbi, nelitum ke party ave, dhorom ave, dhormo ave. Athe party le kethe mona kali, khei si kethe. Laso ajoine si eviction serak nangpo nelitum ahin pen ke. Jongsi eviction se pulote nelitum rat atum si eviction detpo. Lasi eviction det aphi ke nanglitum si ok dai lo, neli ahin pen abang ke. Ya, choro lo. Pini karju.